Nyob zoo yom, nyob zoo rau cov uas xav paub thiab ho tsis paub na yom. Hnub no kuv qhia txog cov uas hais tias yus yuav xaab Gmail hauv xov tooj xaab li cas na. Ces peb los nkag rau lub Google Play Store no, ces mus qhov xaab npas ntxim, xab npas khuaj ij no na. Ces ntawm no yog yuav tau sau yus lub npe rau hauv yus tus npas ntxim Google na no na. Ces yuav tau sau npe no, ces mam li mus xaab tus email na. Ces sau lub npe, sau yus lub npe rau yus tus npas ntxim Google na no na. Nej nyiam sau li cas los tau na, tab sis mas kuv sau kuv lub npe li no na. Tau pais li. Ces sau vas thib lwaj pij rau na, yug hnub tim dab tsi los sau rau, thiab lub pes tsawg hli, thiab ho lub xyoo npaum li cas, poj niam los txiv neej. Ces tau pais, ces mus qhov uas xaab thib ywj Gmail tshiab no na. Ces npaj no ces mam yog rau tus Gmail kiag na qhov no na. Ces yus rau raws li yus tus npas ntxim Google tau thiab xwb mas. Ces khab toj no yog khab toj na, sau laj haj phaj na. Laj haj phaj no ces yus sau li cas los tau. Ces sau yam tsawg kawg nkaus yim tus na. Ho kab hauv qab no ces cws ncan no na yom, rov qab sau dua tus laj haj phaj qub dua rau kab no. Yog tias yus sau yus tus qub laj haj phaj no nws tsis thwm ces tsis laib thiab na, nws mus tsis tau tom ntej thiab. Tau pais. Khuaib Hindi na. Nqis mus hauv qab ces nyom hav. Ces nws tiav li no xwb ntag na, vib thim taab Gmail nws muaj li no xwb ntag, ces tiav lawm.